Wel, bore da I chi gyd a chroeso i'r digwyddiad arbennig hwn. Digwyddiad I lawnsio ymgyrch nesaf Senedd Ieuenctid Cymru fel rhan o ddigwyddiadau Eisteddfod yr Urdd 2021, neu Eisteddfod T wrth gwrs fel mae'n cael ei alw eleni. Mae'n mynd I fod yn drafodaeth ddiddorol, dwi'n gobeithio, am ddemocratiaeth yng Nghymru. Mae'n am adeg gyffroes iawn am ddemocratiaeth yng Nghymru. Democratiaeth yng Nghymru a pherthynas pobl ifanc gyda hi yng Nghymru dros y blynyddoedd diwetha ac I edrych i'r dyfodol hefyd o ran shwt fydd y berthynas yna yn datblygu. Fenw I yw Siôn Jenkins. Dwi'n gweithio fel newyddiadurwr gohebydd a chyflwynydd I ITV Cymru Wales yma yng Nghaerdydd, yn gohebu ar raglen newyddion ITV Cymru Wales, Wales at 6, ac hefyd yn cyflwyno rhaglenni materion cyfoes S4C, y byd ar bedwar, ac ein byd gynt. Diolch yn fawr iawn I chi am y gwahoddiad I fod yma heddi. Dwi'n edrych mlaen at y drafodaeth yma yn fawr iawn. Ond cyn bod ni yn mynd ati, ac yn dechrau, mae cwbl o bethau da fi I grybwyll, sef, bydd y digwyddiad hwn yn cael ei gynnal yn Gymraeg, ond mae yn bosib I chi wylio'r digwyddiad gyda chyfieithu ar y pryd drwy fynd i'r ail link sydd wedi I rannu gyda chi yn barod. So this event will be in Welsh, but it is possible for you to watch it with English translation by clicking on the second link that should have already been shared with you. Felly, fel o'n i'n sôn, mae'r digwyddiad hwn yn rhyw fath o fan cychwyn deud y gwir ar gyfer cyfres o weithgareddau fydd yn cael ei cynnal I lansio ail ymgyrch Senedd Ieuenctid Cymru. Ac os ych chi'n defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol heddi, ewch ati I rannwch flat out y wybodaeth am y lansiad hwn, achos mae yn gyfnod cyffroes iawn I bobl ifanc ledled Cymru. Felly, yng Nghymru, mae cynrychiolaeth ieuenctid mewn gwleidyddiaeth a democratiaeth wedi newid yn sylweddol yn ystod blynyddoedd diwetha. Fel chi gyd yn gwybod, wedd yna etholiad y Senedd fis diwetha, yr etholiad seneddol gyntaf yng Nghymru, lle oedd pobl ifanc 16 ac 17 mlwydd oed yn cael pleidleisio am y tro cyntaf, felly darn o hanes yn hanes y wlad hon. A wnaethon ni weld pobl ifanc yn dod yn eitha egnïol ac yn fwy llafar wrth ymgyrchu ar y materion na sydd yn bwysig iddyn nhw dros y blynyddoedd diwetha gan gynnwys pethau fel streic yr hinsawdd, enghraifft. Ond fe nath Senedd Cymru lansio Senedd Ieuenctid gyntaf Cymru nôl yn 2018. A fel mae rhai o'n panelwyr ni yn gwybod heddi, dath 60 o bobl ifanc at ei gilydd o bob ran o Gymru I roi llais cryfach I bobl ifanc ar lefel genedlaethol. A wnaethon nhw flaenoriaethu llu o faterion gan gynnwys pethau fel iechyd emosiynol a iechyd meddwl, a fe fues I yn cadeirio trafodaeth arbennig ar y pwnc hwnnw gyda chi, llynedd. A wedyn hefyd pethau fel sbwriel a gwastraff plastig a phwysigrwydd sgiliau bywyd yn y cwricwlwm newydd I alw am newid felly. Ond yn bwysicach oll, dwi'n credu, nath y Senedd Ieuenctid dwyn Llywodraeth Cymru I gyfri a sefyll dros bobl ifanc ar draws y wlad. A dath tymor y Senedd Ieuenctid cyntaf yng Nghymru I ben ym mis Mawrth eleni. Ac mae'r digwyddiad hwn, fel o'n i'n sôn, yn lansio dechrau cyfnod yr etholiad ar gyfer ail dymor Senedd Ieuenctid Cymru, felly fydd na wynebau newydd yn y Senedd Ieuenctid nesaf. A fel o'n i'n sôn, ymuno gyda fi heddi, mae yna banel o 4 person ifanc o gefndir... 5, nid 4, 5 ohonoch chi. 5 person ifanc o gefndiroedd ac ardaloedd gwahanol ledled Cymru, sydd wedi mewn sawl ffordd wahanol ymgysylltu gyda phobl ifanc ar ddemocratiaeth. A mae dan nhw I bys ar y pyls fel petai o ran y berthynas na sy'n bodoli rhwng pobl ifanc a democratiaeth. A'r materion hynny sydd yn bwysig iawn iddyn nhw. Felly, cyn bod ni'n mynd ati I ddechrau'r drafodaeth o ddifri, gai ofyn I chi gyflwyno'ch hunain, felly, rhowch eich enw o le chi'n dod, le chi'n byw, a rhowch ychydig o'ch hanes am eich diddordeb chi mewn gwleidyddiaeth a democratiaeth ar hyn chi wedi bod yn neud I ymgysylltu a phobl ifanc yng Nghymru. Felly,
Na i ddechrau ar y sgrin sydd â fi Cai. Os wneud i gyflwyno dy hun, please. Helo, fe nhw yw Cai Phillips, a fi'n byw ar fferm laethger Blaen y Coed yn Sir Gyfyrddin. Mae gen i diddordeb mawr yn gwleidyddiaeth, a fi newydd gorffen astudiaethau lefel A yn Ysgol Brymyrddin ac yn meddwl wneud cysylltiadau rhyngwladol a'r cyfryngau yn Brifysgol Aberystwyth. A mae yn ystod yr etholiad Senedd, o'n i'n ymgyrchu a cael pobl ifanc i gofrestru ac i bleidleisio fyd. Gret, diolch Cai. Aleena. Helo, fi yw Aleena Khan ac dwi o'r Caerdydd, a dwi wastad wedi cael fel diddordeb mewn gwleidyddiaeth oherwydd fel person nad sy'n gwyn. O'n i wastad ddim hefo'r un kind of opportunities neu cyfleoedd, felly oedd dad wastad yn kind of dysgu fi amdano gwleidyddiaeth ac yr pwysigrwydd o ceisio wneud mwy gyda. Gret. Tom. Shwmae fe enw yw Tom, dwi'n byw yn Nghaerdydd a mae wastad dwi gweld diddordeb enfawr mewn gwleidyddiaeth. Dwi'n boi o'r Caerdydd, felly mae llawer o pethau ynglyd â'r Senedd yn digwydd o gwmpas lle dwi'n byw. A dwi'n astudio gwleidyddiaeth, athroniaeth a economeg yn Brifysgol Brenhines Belfast. A yn ystod etholiad Senedd yn 2021, nes i cyd-ffurfio 5M Cymru, sef ein nod ni wir yw sicrhau bod pobl ifanc traws Cymru yn gallu wir cyd-ymdeimlo dan gwleidyddiaeth a ffeindiau rôl yn ein gwleidyddiaeth newydd, gwleidyddiaeth modern. Gret. Talulah, croeso. Helo, fi'n Talulah. Dwi'n dod o Ogledd Cymru a dwi'n gyn-aelod o Senedd Ieuenctid dros etholaeth clywed, a fi'n astudio hanes ym Mhrifysgol Cegrawnt. Fi wedi bod yn ymgyrchu dros geisio cynyddu cyfranogiad pobl ifanc mewn gwleidyddiaeth, a wedi bod yn ymgyrchu dros addysg mewn ysgolion ar gyfer iechyd meddwl a chymorth emosiynol. Gret. Ac yn ola, Lleucu. Helo, Lleucu Non dwi'n dod o Ddyfodol, dwi yn astudio Cymraeg proffesiynol ym Mhrifysgol Aberystwyth ar y funud. O ran yn ymgyrchu, swn i'n dweud fod gen i wastad diddordeb mewn gwleidyddiaeth, a mae'n wbath oedd mam wedi hybu'n fawr iawn pan o'n i'n tyfu fyny. Yn enwedig efo'r stigma gyda ni bryd hynny pan oeddwn i'n tyfu fyny fo gan bobl ifanc ddim digon o ddiddordeb. Ac dwi wedi bod yn cyfrannu vlogia, blog a sgyrsiau i Lais Cymru am pobl ifanc a democratiaeth. Gwych. Diolch yn fawr iawn i'r 5 ohonoch chi a chroeso. Edrych mlaen at y drafodaeth yma. Fel o'n i'n sôn, os oes da chi rhywbeth i weid, peidiwch ag oedi, ewch yn syth mewn, a gobeithio gewn ni dipyn o hwyl arni bore yma. Felly, ewn ni'n syth mlaen felly at y drafodaeth ac at pwynt trafod un. A i osod rhyw fath o gyd-destun mewn ffordd, mae'n ymddangos bod pobl ifanc yn fwy egnïol ac yn cymryd rhan mewn democratiaeth, mewn sawl ffordd wahanol erbyn hyn, fel ni wedi gweld o'r gwahanol ymgyrchoedd dros y blynyddoedd diwetha yma. A wrth gwrs, fel o'n i'n sôn, ni newydd gael etholiad cyntaf Senedd yma yng Nghymru, lle oedd hawl i bobl ifanc 16 ac 17 mlynedd oed i bleidleisio am y tro cyntaf. Felly, gan ystyried hynny i gyd, i daflu'r cwestiwn cyntaf mas, beth ych chi'n meddwl am y statws presennol o ran y berthynas rhwng pobl ifanc a democratiaeth yng Nghymru? Lle dyn ni arni ar hyn o bryd? Odyn ni mewn lle da, lle iach? Tom, na i ddechrau gyda ti, gyda'r hyn yw ti wedi bod yn neud gyda 5, beth yw dy fan di? Sut wyt ti'n ei gweld i ar hyn o bryd? Mae'n bach o mixed bag. Dwi'n credu, mae'r egni na, mae pobl ifanc wir yn cyd-ymdeimlo da, polisi newid hinsawdd, polisi addysg, o'n i wedi gweld llawer o protestiadau ynglyn â gradded yr ogan haf diwetha. Mae'r egni wir na. Y problem dwi wedi gweld, a dyna be mae pob un ohono ni wedi bod yn gweithio i newid, yw bod bwlch rhwng pobl ifanc ar y fath o grassroots
sy'n wir yn poeni am materion I pobl ifanc, ond sydd ddim wir yn gweld eu gobaith nhw am y dyfodol yn cael ei adlewyrchu yn y Senedd ac yn ein gwleidyddiaeth cenedlaethol. Felly, mae bach o mixed bag. Mae'r egni na, stym digon yn credu, o cynrychiolaeth o materion pobl ifanc yn ein gwleidyddiaeth cenedlaethol. Lleucu fel rhywun sydd wedi bod yn hyrwyddo, ti'n modd yn treol cael pobl I ymgysylltu yn fwy. Wyt ti'n cytuno gyda Tom fyna? Wyt ti'n meddwl bod e'n rhyw fath o mixed bag fel petai? Yndw. Ac fel rhywun sydd wedi cychwyn yn y brifysgol, o'n i'n gweld gwahaniaeth anferthol I gymharu fo'r ysgol uwchradd o faint o ddiddordeb, faint o siarad am wleidyddiaeth oedd yn digwydd. Ac fel ddedodd Tom, mae'r egni yna, a dwi'n meddwl beth sydd wedi codi hefyd yn sgil sefydliad Senedd Ieuenctid Cymru ydy bod pobl ifanc wedi dod I sylweddoli nad ydyn ni'n cael yn cynrychioli gymaint ag y dyla ni mewn polisia a gan bleidiau. A dwi'n meddwl bod rhai pleidiau wedi ymatab I hynny I ryw radda, ond mae yna ryw shift yn digwydd, dwi'n meddwl, lle mae'n fwy, dwi'n meddwl na ma'n cychwyn di hyn yn bersonol, a dwi'n meddwl y mwy ymgyrchu da ni'n gwneud, y mwy o bobl ifanc sy'n mynd I gael ei cyffor neu sy'n mynd I gael ei neu sylw nhw sy'n mynd I gael ei denu sylweddoli bod nhw angen eich chwilio am adnoddau neu chwilio am wybodaeth I ddod I ddall sut mae polisia a sut mae pleidiau yn eu hyffeithio nhw. Swn i'n dweud union yr un peth. Dwi'n meddwl mae yna wedi bod rhyw syfliad yn enwedig dros y flwyddyn diwetha. Dwi'n meddwl wrth I ni weld materion rhyngwladol dominyddu in screens, essentially. Chos dwi'n meddwl mae'r concept o fatha social media activism ac eriolaeth ddigidol di cynyddu. Wrth I ni weld y materion enfawr yma dros y byd, Black Lives Matter, Kill the Bill, a ballu, dyn ni wedi gweld mwy o bobl ifanc yn siarad allan, ond dwi'n meddwl, fel dydodd Tom a Lleucu, mae yna rhyw fwlch rhwng be mae pobl ifanc yn cysylltu hefo'r materion yma. Dwi'n meddwl, o ganlyniad i'r diffyg ffydd sydd gan lot fawr o bobl ifanc o fewn y llywodraeth a'r pobl sy'n cynrychioli ni, mae'n rili anodd I gael pobl ifanc I gyfrannu at y system yma lle maen nhw'n teimlo fatha essentially maen nhw wedi methu a maen nhw'n methu o ganlyniad i'r system yma. A lle maen nhw wedyn yn troi at grwps allanol. A yn y bersonol, na be dwi'n neud, dwi wedi cael lot fawr o ddiffyg ffydd, felly wedyn da ni'n troi at grwpiau lle ni'n teimlo fel ni'n cael ein cynrychioli. So dwi'n meddwl mae'r diffyg cynrychiolaeth na, mae hwnna dal I fynd, mae hwnna dal yn broblem, lle, fel dydodd Lleucu, mae hi yn fan cychwyn. Wel, o'n i'n mynd I sôn, o'n i'n ffodus iawn bod yma, ti Talulah a hefyd ti Cai wedi bod yn aelodau o'r Senedd Ieuenctid, a mewn ffordd mae'r Senedd Ieuenctid na wedi bod yn gweithio I fod yn rhyw fath o bont dros y bwlch na o chi'n sôn amdano. Felly Cai, ti'n modd, odi'r bont na wedi bod yn ddigon cryf yn dyfan di? Ti'n modd, ti'n teimlo fel bod ti wedi gallu bod yn rhyw fath o lais ar ran pobl ifanc fel ti I wneud iddyn nhw ymgysylltu a gweld gwerth democratiaeth a siwt mae'n effeithio arnyn nhw? Fi'n credu yn sicr fi di siarad â ffrindiau felly dim yn siarad beth I gwleidyddiaeth cyn, ond bod ni'n aelod o'r Senedd Ieuenctid o'n nhw'n ymgysylltu mwy. Fi'n credu oedd e'n bach yn driennus faint o bobl wedi cofrestru pobl ifanc 46%, fi'n credu. Ond cofiwch nawr, byddwn ni'n edrych ar y pethau optimistig, oedd yr ysgolion ar gair efo pandemig, oedd nhw ddim gallu cael yr addysg gwleidyddol na oedd angen o'n nhw. So, os byddwn ni'n edrych ar yr etholiad nesaf, amser bydd dim pandemig gobeithio,
gobeithio bydd yr canran a yn mynd yn uwch a bydd mwy o sgyrsiau brwdfrydig gyda pobl ifanc. Aleena, wyt ti'n teimlo fel bod yna fwlch rhwng pobl ifanc a'r hyn sydd yn digwydd o ran gweithredu a bod llais pobl ifanc yn cael ei clywed? Fel rhywun sydd bach yn hynach, rwy'n 23 blwydd oed, pan o'n i oedran eich chi, a o'n i'n cymryd rhan mewn fel cyngor Caerdydd, Ieuenctid Caerdydd ac yn y blaen, o'n i'n teimlo bod yna fwlch enfawr. Felly o'n i wastad yn roedd ganddo ni syniadau fel Vote at 16, ond o'n i byth yn teimlo bod roedd hwnna'n cael ei translato i real newid. A felly mae'n neis i gweld bod mae Cymru a grwpiau fel Senedd Ieuenctid yn ceisio gwneud gwahaniaeth. Ond dwi wastad yn poeni amdano'r amrywiaeth y pobl sydd yn cymryd rhan, fel rwy'n curious i gwybod Cai, felly pa fath o pobl sydd yn cymryd rhan o'r oedrannau, yr amrywiaeth, oherwydd eto fel person o'r lliw, dwi wastad yn teimlo fel mae yna diffyg cynrychiolaeth o pobl ieuenctid o lliw. A mae ganddyn ni problemau personol sydd yn specific i ni, felly bydd e'n neis i ceisio wneud, bydd e'n neis i ni, pobl fel ni, cael siawns i wneud gwahaniaeth. Fi'n credu bydde llawer o bobl yn cytuno gyda ti, Aleena, bod cael mwy o bobl o liw yn enwedig i fod yn ymgysylltu gyda gwleidyddiaeth ac i gael eu lleisiau nhw wedi clywed yn un o'r heriau falle sy'n angen i goresgyn. Ond i agor allan ychydig yn fwy i chi gyd, beth i chi'n credu yw'r her fwyaf sy'n angen i goresgyn mwyn cryfhau'r cysylltiad na rhwng democratiaeth a phobl ifanc? Fi'n gwybod mae yna amryw o heriau gan gynnwys yr un wyt ti newydd sôn amdano, Aleena, ond beth i chi'n credu am yr heriau eraill na? Beth sy'n angen wneud i annog pobl ifanc i weld bod democratiaeth yn effeithio ar eu bywydau nhw o ddydd i ddydd? Na i daflu'r cwestiwn allan a jwmpwch mewn un ohonoch chi. Na i neidio hwnna. Na i ceisio peidio swnio fel rhywun sy'n astudio gwleidyddiaeth. Ond yn disgrifio fe wastad yn ystod ymgyrch y Senedd yn ymwedig, fatha dieithrio yn arwain at blinder. So, y bwlch o'n i'n trafod o pobl ifanc yn teimlo bod bwlch rhwng nhw a'r gwleidyddiaeth a'r polisi sy'n dyn ni'n gweld yn cenedlaethol, yn arwain at fatha blinder. Chi'n gwybod, mae pobl ifanc, fel o'n i wedi gweld da protestiadau haf diwetha, tro ar ôl tro, yn rhoi eu gobaith a'i ffydd mewn i symudiadau cymdeithasol. A yn aml, maen nhw'n teimlo fel petai dim byd yn digwydd. Felly mae ffydd yn cael ei dinistrio pob tro. So, yn credu bod angen i ni weld, yn enwedig gyda'r Senedd Ieuenctid, mae platfform gwych da ni i wir defnyddio y protestiadau, y materion sy'n bwysig i pobl ifanc, a wir gweld newid ar lefel polisi ar gyfer bywyd y pobl ifanc ar draws Cymru. Unrhyw un arall unrhyw beth arall i ddweud am hynny o ran yr heriau sy'n angen i ni i goresgyn i sicrhau mwy o ymwneud â democratiaeth yng Nghymru? Ie, sy'n ni'n dweud un o'r heriau masif, dwi'n meddwl, ydy'r diffyg addysg yma. A bod yna addysg mewn modd digidol, dwi'n meddwl, mae'n rili pwysig bod ni'n sicrhau bod yr addysg mae pobl yn derbyn yn gywir ac yn accurate ac yn gynrychioladwy o statws bresennol y system gwleidyddol. A dwi'n meddwl mae'n anodd oherwydd, pan mae pobl ifanc yn dallt bod gwleidyddiaeth a materion yn hynod o layered, enghraifft mae cyfiawnder hinsawdd, cyfiawnder hinsawdd yw cyfiawnder hil, yw cyfiawnder rhywedd. Right? A mae hwnna'n lot o heriau. A dwi'n meddwl, mae hwnna yn cysylltu efo be oedd Tom yn siarad am y blinder yma. Mae lot o bobl ifanc yn teimlo diffyg gobaith blinder. A dwi'n meddwl, mwyn cysylltu efo hwnna, dwi'n meddwl mae'r concept o ofal
yn really pwysig, cyd-ofal. A dwi'n meddwl, os mae gennym ni hwnna, os mae gennym ni addysg a chyd-ofal o fewn, mewn un thing, yn enwedig mewn ysgolion a falle, a mewn grwpiau ieuenctid, dyna yw sut ni am daclo'r broblem yma o ddiffyg gobaith blinder trwy ofal. Dwi'n meddwl, mae hynny'n gallu digwydd. Bydd e'n ddiddorol i weld, wrth gwrs, mae cwricwlwm newydd ar y ffordd yma yng Nghymru, a fi'n credu, dewn ni i sôn ychydig am hynny nes ymlaen, ond bydd e'n ddiddorol i weld sut mae addysg wleidyddol yn dod i mewn i hynny yn sicr. Lleucu, o ti ar fi'n dweud rhywbeth o'r blaen, beth o ti'n mynd i weid? O'n i'n mynd i ddweud yn union byd o Talulah, i fod yn onest, o'n i'n mynd i ddweud, mae addysg, mae o'n, dwi'n gwybod mod i wedi gadael yr ysgol uwchradd an, felly dwi'n mynd gwybod beth ydy'r datblygiadau, dwi'n mynd trwy'r profiad yn hun bellach, ond dwi'n cofio teimlo yn yr ysgol fy mod i'n dysgu gwleidyddiaeth adra a mod i'n cyrraedd yr ysgol a bod ymwybyddiaeth na ddim gan bawb arall neu ddim gan yr rhan helaeth o bobl. A dwi'n cofio pan ddoth yr etholiad cyffredinol efo San Steffan ddiwedd 2019, do'n i'm yn cael pleidleisio achos bod fi chydig o fisoedd allan ohoni oedd yn rhwystredig iawn o daim fewn i hynny. Ond doedd na bobl oedd yn cael pleidleisio, doedden nhw'n gwybod sut oedd yr etholiad cyffredinol yn gweithio. Ac o'n i'n teimlo'n go rhwystredig am y peth i fod yn onest, achos o'n i eisiau bod pobl ifanc yn gallu pleidleisio, ond oedd o'n rhwystredig hefyd yn gwybod bod pobl yn cael pleidleisio a bod yr addysg ar ymwybyddiaeth ddim yna. A fel ddedodd Talulah, mae'r cyfryngau yn adnodd gwych, ond mae hefyd y her arall ynglyn â hynny ydy gwybod beth sydd yn dilys, beth sy'n ddibwnadwy, a dyna lle mae addysg yn gallu digwydd yn yr ysgol i blant cael gwybod dyma di'r math o ffynonellau sydd yn rhoi y gwir allan. Achos da ni wedi gweld mewn etholiadau rhyngwladol bod y cyfryngau'n gallu bod yn go beryglus i ddefnyddio o ran ffeithiau. Ac hefyd, ac o ran plant sydd hefyd yn tyfu fyny mewn tlodi, ella bod y cyfryngau ddim yn adnodd dyn nhw'n gallu defnyddio, ella bod yn agorad iddyn nhw. Felly mae addysg yn adnodd yn ffordd eang iawn ac agorad i ddysgu plant o bob oedran, achos mae angen cychwyn o oedran go ifanc mewn ysgol uwchradd hefyd. Dwi'n teimlo o flwyddyn 7 tan maen nhw'n 11 pan maen nhw'n gallu dadansoddi polisia neu dadansoddi be mae gwleidyddion yn dweud, a wedyn bod nhw'n gallu creu barn eu hunan. Achos mae'r sgil yna o greu barn neu dod i farn gan bobl ifanc yn barod, neu fysa gennym ni ddim y Senedd Ieuenctid. Ond un o'r heriau ydy i bod nhw'n dysgu y gwleidyddiaeth sydd yn eu heffeithio nhw, bod nhw'n gwybod yn union a be maen nhw'n bleidleisio. Fi'n credu bydd llawer o bobl yn cytuno gyda ti fyna. Cyn bod ni'n mynd mlaen at y pwnc nesaf, dwi jyst eisiau taflu un cwestiwn bach arall allan ato chi. Ond na sôn fyna ynglyn â phobl ifanc falle yn ymuno â mudiadau falle, neu yn gweld gwerth mudiadau cyn bod nhw'n gweld gwerth pleidiau gwleidyddol neu gwleidyddiaeth yn fwy eang. Enghraifft, boed hynny yn rhywbeth fel Black Lives Matter neu Yes Cymru enghraifft. Pam ych chi'n credu bod pobl ifanc yn falle yn fwy tueddol, a mae yna ffeithiau fi'n credu fel rhyw fath o dystiolaeth i egluro hyn, mae pobl ifanc yn fwy tueddol o fynd tuag at fudiadau yn hytrach na phleidiau gwleidyddol, chi'n gwybod. Ydy hynny'n rhywbeth i chi wedi profi i chi'ch hunan neu wedi gweld? Ac os felly, pam ych chi'n credu bod pobl ifanc yn dueddol o wneud hynny ac yn gweld rhywbeth, yn gweld gwerth mewn mudiadau yn hytrach na gwleidyddion fel petai? Fi wedi gweld hwnna yn unan. Fi'n credu bod pobl ifanc yn meddwl lot mewn i materion unigol. A fi'n credu bod pleidiau gwleidyddol falle dim yn apelio lot i bobl ifanc, herwydd mae falle bod yr oedrannau wahanol maen nhw'n gweld mewn pleidiau gwahanol, dyn nhw ddim yn gallu uniaethu gyda nhw wedyn. A fyd wedyn fi'n credu falle bod na pethau'n gallu digwydd mewn pleidiau gwleidyddol ble mae pobl ifanc yn credu bod hwnna dim yn addas i nhw, fi'n credu.
Dwi hefyd yn teimlo bod yna bach o preconception bod mae fel grwpiau fel y Senedd Ieuenctid neu unrhyw beth Ieuenctid ddim rili'n gwneud gwahaniaeth. Oherwydd yn hanesyddol, dydw i yn personol ddim wedi gweld translation rhwng y polisi a dydw i wedi ceisio helpu creu mewn grwpiau Ieuenctid ac yr actuals. Felly mae hwnna'n rhywbeth i meddwl amdano hefyd, dwi'n teimlo. Sorry i wneud o mewn. Chi'n gwybod, bod ni'n trafod fath o bwlch yma rhwng pobl ifanc a polisi cenedlaethol. Dwi dal wastad yn dadlau taw ni yw'r cenedlaeth mwyaf clyfar, mwyaf gwleidyddol, mwyaf, chi'n gwybod, o'n i'n trafod hyn da rhieni fi, o'n i'n dweud, pan o'ch chi'n oedran fi, o'ch chi'n trafod, ble dych chi'n mynd i siopa heddiw. Dyn ni'n trafod pethau fel, chi'n gwybod, racial justice a, ein hinsawdd a'r dyfodol. Felly, fel o'n i'n dweud, mae'r egni na a mudiadau, dwi'n credu, yw'r lle gorau i ni cyfieithu hwnna mewn i symudiad. Dwi hefyd yn meddwl, yn ymwedig yn ein cenhedlaeth ni, ti'n iawn, Tom, bod sgyrsiau di newid. Mae'n wedi bod syfliad yn y sgyrsiau ni'n cael. A dwi'n meddwl mae'n fwy o drafod am, basically, fethiannau y system sydd yn ei lle, sydd wedi cysylltu hefo y llywodraeth, hefo'r awdurdodau. A fatha y ffaith bod y system yn inherently colonial, yn hiliol, etc. A dwi'n meddwl, pan da ni fath o pobl ifanc yn cenhedlaeth ni yn adnabod hwnna, da ni'n eisiau cael unrhyw rhan ynddo fo, a dwi'n meddwl neud lot o synwyr. Felly mae pobl yna yn troi at fudiadau, yn creu pethau yn hunain, lle ni'n gweld cynrychiolaeth a lle ni'n gweld y math o wleidyddiaeth da ni eisiau cael ei gyfieithu fewn i'r system, ond da ni jyst ddim yna eto o ganlyniad i'r bwlch na rhwng cenhedlaeth. Swn i'n dweud hefyd, sori, yn sydyn. Swn i'n dweud hefyd o ran mudiadau, maen nhw'n llawer mwy clir am beth ydy i nodau nhw, swn i'n dweud, ac i amcanio nhw, lle os ydyn ni edrych ar y pleidiau, fel ddudodd Talulah, does tam cynrychiolaeth, ac ella dydyn ni'n gweld yn bod yn demograffig ni ella yn cael ei gyffwr gan gwleidyddion, ella ddim tan yn hollol ddiweddar. Ac hefyd, bod yna gymaint o amwysedd mewn polisia, bod yna gymaint fel ddudodd Talulah gyna, bod yna gymaint o hynna, a dyna sy'n achosi'r blinder lle yn mudiadau ITV Cymru neu Black Lives Matter, mae'r nodau a'r a y sefydliadau yna mor glir o ran be maen nhw eisiau cyflawni, ac hefyd maen nhw wedi estyn allan i bobl ifanc ers y cychwyn cyntaf hefyd. Dwi'n meddwl maen nhw wedi sylweddoli yn bod ni yn ymwybodol o beth sy'n mynd ymlaen. Nid yn unig oherwydd y cyfryngau, ond achos yn bod ni yn gweld y byd ella'n gliriach i gymharu efo cenedlaethau gynt hefyd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n wbeth hefyd. Fi'n credu bod e'n deg i weid, falle bod e'n rwyddach i fudiadau i fod yn ffocysu ar un peth falle yn benodol, lle mae gwleidyddion a phleidiau gwleidyddol yn gorfod sôn am lawer o bethau gwahanol ar yr un pryd sy'n cymlethu pethau. Ond fi'n credu bod e'n ddiddorol i weld sut mae'r berthynas na rhwng phleidiau gwleidyddol a mudiadau yn datblygu dros y blynyddoedd sydd i ddod. Ond newn ni symud ymlaen at bwynt, at rhyw fath o bwynt trafod arall. O ti'n sôn fyna, Aleena, am bod unrhyw beth gyda, mae rhyw fath o preconception bod unrhyw beth gyda'r teitl ieuenctid ynddo, efallai ddim yn cyflawni unrhyw beth. Ond wrth gwrs mae'r Senedd Ieuenctid Cymru, yn rhoi llais i bobl ifanc ar lefel genedlaethol, ac mae yn blatfform i bobl ifanc sydd yn cael ei rhedeg gan bobl ifanc. A nhw sydd yn dewis ac yn dethol yr hyn sydd yn bwysig i bobl ifanc ledled Cymru ac yn lais i bobl ifanc yn ledled Cymru. Jyst i esbonio beth yw'r Senedd Ieuenctid mewn bach mwy o fanylder. Mae yna 40 aelod o'r Senedd Ieuenctid yn aelodau etholaethol. Hynny yw bod nhw'n cael eu hethol drwy etholiad ar-lein. A wedyn mae yna 20 aelod ychwanegol sy'n cael eu hethol drwy sefydliadau partner mwyn sicrhau cynrychiolaeth o grwpiau amrywiol o bobl ifanc. A fel o'n i'n sôn, mae 2 ohonoch chi wedi bod
yn aelodau, wel, wedi bod yn rhan o hanes mewn ffordd fel aelodau o'r Senedd Ieuenctid gyntaf yma yng Nghymru. Felly, jyst i sôn am y Senedd Ieuenctid yn bennaf, eto, mae'n gwestiwn eitha cyffredinol, ond pam fod Senedd Ieuenctid Cymru yn bwysig, a pha rôl all Senedd Ieuenctid Cymru a'r bobl ifanc sy'n cael eu hethol chwarae o ran y cysylltiad yna rhwng democratiaeth a phobl ifanc. Cai a Talulah, newn ni ddechrau gyda chi gan bod chi wedi bod yno yn y ffair llewod fel petai. Pa mor bwysig yw'r rôl yna chi wedi chwarae eich hunain fel aelodau o'r Senedd Ieuenctid? Mae'n rôl bwysig iawn herwydd mae angen i bobl ifanc gweld pobl ifanc arall ar faes y gad really, yn brwydro dros materion eu hunan. A fi'n credu bod yr ffordd mae'r Senedd Ieuenctid yn gweithio, mae'n gweithio'n agos iawn gyda'r Senedd cyfan, y Senedd hun, allwch chi weid. Felly, fi'n credu bod nhw'n gweld bod gwleidyddion yn gallu gweithio gyda pobl ifanc. A fi'n gwneud hwnna'n rhywbeth positif iawn fi'n credu. Talulah, pam nes ti benderfynu cymryd rhan bod ti am sefyll dros gael dethol fel aelod o'r Senedd Ieuenctid? Dwi'n meddwl, wel i gychwyn, oedd gennau ddiddordeb mewn dysgu am y system gwleidyddol, a o'n i eisiau gweld pobl fatha on the ground yn actually gweithredu falle. So oedd o'n really handy i weld sut brofiad oedd hi yn gweithio o fewn y system. Ond dwi'n meddwl, y ffordd dwi'n edrych ar y Senedd Ieuenctid, mae probably wedi newid wan, a sy'n ni'n really licio gweld mwy o graffu ar y llywodraeth trwy'r Senedd Ieuenctid, yn hytrach na, yn amlwg cydweithio, ond cadw'r elfen na o graffu ar y llywodraeth, a sicrhau bod nhw yn trafod be ni'n crybwyll a be ni'n cyflwyno iddyn nhw, fatha trwy ein hadroddiadau falle, da ni'n creu, bod nhw actually yn gwrando a cael mwy o feedback gyda nhw efo hwnna. So yeah, mae'n all yn good cael lluniau efo'n gilydd a ni'n cydweithio a falle, ond dwi'n meddwl mae hi actually yn handi i weld yr actual tangible fatha material newid sydd yn dod o'r sgyrsiau a chydweithio. Cyn bod fi'n agor hynny mas, sori Talulah, jyst i ofyn, felly, o ti yn teimlo fel bod y gwleidyddion yn gwerthfawrogi'ch gwaith chi ac yn gwrando arna chi? O ti yn teimlo fel na yn ystod dy gyfnod di? Oedd. Dwi'n meddwl mae'n... Ond yna lot o aelodau oedd, ond dwi'n meddwl, mae yna deimladau weithiau ti'n teimlo fatha kind of tick the box cyfranogiad pobl ifanc kind of thing. A mae pobl yn sesio fyny cyfarfod efo ti, mae gen i, dwi really eisiau clywed beth sydd gen ti ddeud, a wedyn, yeah, that's done, dyn nhw'n cysylltu eto. So dwi'n meddwl, mae hynna yn broblem, dwi'n meddwl, a wrth fynd ymlaen, dwi'n meddwl, sef yn really neis i weld hwnna'n newid yn y ffordd mae aelodau seneddol yn ymateb i Senedd Ieuenctid. A Tom, Lleucu a Aleena, doch chi ddim yn aelodau, ond wnaethoch chi weld gwerth y Senedd Ieuenctid? Wnaethoch chi glywed pobl eraill choedran chi yn trafod y Senedd Ieuenctid, neu o'n nhw'n ymwybodol fod y fath beth yn bodoli hyd yn oed? Beth oedd y bobl tu fas y Senedd Ieuenctid yn dweud? Wel, digwydd bod nes i sefyll i fod yn rhan o'r Senedd, ac felly yn amlwg nes i drio ngorau i godi ymwybyddiaeth o fewn yr ysgol y bod pobl ifanc yn ymwybodol bod yna ffasiwn beth a Senedd Ieuenctid yn cael ei sefydlu. A dyna oedd y cam cyntaf wir i drio cael, a hefyd iddyn nhw gael teimlo bod posib iddyn nhw bleidleisio'n ifanc a bod eu lleisiau nhw'n cael eu clywed.
Brengain gafodd y sedd yna, ac o'n i'n andros o falch drosti, oedd hi'n ymgeisydd gwell na fi, fod yn onest. Ond wedyn ar ôl y sefydlu'r Senedd a pan gafodd yr aelodau i gyd eu hethol, o'n i'n clywed llawer mwy am y Senedd trwy'r cyfryngau, i fod yn onest, oherwydd yn bersonol fod gen i gymaint o ddiddordeb i weld be oedd y newid yna mynd i fod, ac os oedd, fel wedi eisiau gyna ma'n cychwyn hyn wrth gwrs o'n Brytynion ni yn gobeithio fysa'r Senedd yn parhau i fynd, a dwi falch i fod o. O ran clywed mwy amdano fo, nes i'n clywed cymaint yn hun, ond oedd o'n weithiau mae'n dibynnu fo pwy da chi'n trafod, dwi'n meddwl, os da chi'n trafod efo rhywun sydd gan yr un math o ddiddordeb, mi o'n i'n clywed, a mi o'n i'n, ond eto mae hynny'n dibynnu efo pwy da chi siarad, mae yna rhai eilla dydy gwleidyddiaeth ddim wedi illa gadael ei marc yn nhw eto i feddwl ac i ystyried beth ydy gwleidyddiaeth a beth ydy rôl gwleidyddiaeth yn ei bwyda nhw. Ond yn sicr dros yr wythnosau dwytha, enwedig efo, wel, i fod yn onest, yn ystod y cyfnod lle oedd y Sibrydion yn bod ni'n mynd i gael hawl i bleidleisio'n ifanc, mi oedd cymaint mwy o siarad nes i sylweddoli. Ac wedyn efo y protestiadau ynglyn â'n gradda ni mis Awst, wythnos rhestredig iawn i ni, ond fel arall, swn i'n dweud yn ystod yr etholiad seneddol hefyd, o'n i wedi clywed chydig bach mwy o ran beth yn mynd ymlaen. Oherwydd bod yna gymaint o ymgyrch tuag at cael pobl ifanc i bleidleisio am y tro cyntaf, er bod y nifer yna yn llai na beth o'n i'n obeithio, yna gymaint mwy o siarad, ond yn ystod y cyfnod yna ar ôl yr etholiad Senedd Ieuenctid cyntaf a pan gyrraedd Covid, do'n i'm yn clywed llawer iawn amdano fo, i fod yn onest, ond fel ddidi si ma'n dibynnu fo pwy da chi siarad weithiau, dwi'n meddwl. A chi'n gwybod, dyn ni wedi deud loads yn ystod y trafodaeth yn barod, bod popeth dyn ni wedi wneud dros y blynyddoedd diwetha yn man cychwyn, gwych. Nes i hefyd redeg i'r Senedd Ieuenctid, a nath ffrind gorau fi ennill yn erbyn fi. Oedd hi yn heiddiau lot mwy na fi. Ond mae fo'n, chi'n gwybod, mae'r Senedd Ieuenctid yn gwych er mwyn dechrau, fel o'n i'n dweud, sefydlu'r man cychwyn ar gyfer mwy a mwy o bobl ifanc yn cymryd rhan mewn ein democratiaeth, fel o'n i wedi gweld yn ystod yr etholiad. Ond mae lot da ni i wneud, sy'n, chi'n gwybod, mynd i bod yn gwych. Gret. Aleena, cyn bod ni'n symud ymlaen, ti'n sôn o ti'n 23, felly bach yn hyn na Lleill, ond ddim mor hyn a fi. Ond beth fydde'r un peth fydde ti'n licio gweld yn newid o ran y Senedd Ieuenctid, neu rhywbeth falle fydde'n yr un peth sy'n angen wneud i wella y man cychwyn na ar gyfer yr ail dymor ma sydd ar fi'n cychwyn? Rwy'n teimlo bach yn siomedig bod fi erioed wedi clywed amdano'r Senedd Ieuenctid. Oherwydd mae lot o'r cylch rwy'n symud mewn gyda'r mosg, gyda pobl nad sydd yn gwyn, a i clywed bod dwi erioed wedi clywed am hyn, a dwi wedi clywed bod mae ganddo chi ffrindiau sydd yn sôn am Senedd Ieuenctid, a chi wedi cymryd rhan. Mae'n dangos bod mae angen wneud mwy i creu, i cael network ehangach o pobl sydd moyn cymryd rhan. A gyda mudiadau fel Black Lives Matter ac yn y blaen, mae'n dangos bod mae pobl ifanc o lliw, gwyn neu be bynnag anabledd yn cymryd rhan mewn democratiaeth a gwleidyddiaeth, a maen nhw moyn. Mae jyst bach o bwlch rhwng gwybod sut i'n neud hwnna. Adeg fi roedd yna Brexit, roedd hwnna'n actually un o pleidleision cyntaf fi, ac adeg yna roedd yna lot o lot o egni, roedd yna lot o excitement i cymryd rhan mewn gwleidyddiaeth, ac ar ôl hwnna nes i derbyn bach o hiliaeth, a nath lot o pobl derbyn hiliaeth, a nathon ni colli ein diddordeb, nid diddordeb, ond ein sut ydw i'n dweud e? Nath ni ddim meddwl bod gwleidyddiaeth yn cynrychioli ni mor gymaint, a felly nathon ni ddim ceisio, nathon ni dechrau cymryd rhan llai.
Felly mae'n bwysig i nawr, gyda'r Black Lives Matter egni hynna i gyd ar symudiad i ceisio gwneud yn siŵr bod ni yn nawr cael yr amrywiaeth a denu'r amrywiaeth yna i cynrychioli ni yn Senedd Ieuenctid. Gwych. A wel ie, fel o'n i'n sôn, bydd hi yn bosib i bobl ifanc sydd rhwng 11 mlwydd oed a 18 mlwydd oed roi hunain ymlaen fel ymgeiswyr ar gyfer etholiad nesaf Senedd Ieuenctid Cymru o ddechrau mis Gorffennaf, mis nesaf, a bydd yn bosib i unrhyw berson sydd rhwng 11 oed ac 18 oed, 19 oed, y gofrestru i bleidleisio yn yr etholiad nesaf Senedd Ieuenctid Cymru hefyd, a hynny o heddi ymlaen. Mae'n bosib cofrestru i bleidleisio ar-lein drwy fynd i wefan y Senedd Ieuenctid, sef www.seneddieuenctid.cymru, neu mae mwy o wybodaeth ar sut i wneud hynna i gyd ar gyfryngau, ar dudalennau cyfryngau cymdeithasol Senedd Ieuenctid Cymru hefyd. Ond cyn bod ni yn mynd ymlaen at y cwestiynau sydd wedi cael, dwi wedi derbyn wrth y gynulleidfa. Cai a Talulah, just yn gyflym iawn, beth fyddech chi'n dweud wrth unrhyw berson ifanc sy'n ystyried cymryd rhan yn Senedd Ieuenctid Cymru a sefyll fel ymgeisydd, a pham bod chi, pam ych chi'n credu bod hi'n bwysig bod pobl ifanc yn cofrestru i bleidleisio yn yr etholiad nesaf? Cai a Talulah. Fi'n credu bod yn hynod o bwysig bod pobl yn cofrestru gyntaf, a wedyn i rhoi eich hunan ymlaen fyd. Herwydd oedd e'n brofiad anhygoel i fod yn aelod o'r Senedd Ieuenctid cyntaf. Dod o ardal wledig iawn a wedi datblygu sgiliau mawr, gwella sgiliau fi fyd o gyfrifebu, a cwrdd â lot o bobl a ffrindiau newydd fyd. So, mae'n gyfle gwych. So ni'n, just deud yr un peth a Cai, fod yn onest. Dyma gyfle really cool i ddysgu mwy am y system wleidyddol a dysgu fatha sut i ffindio dy le fatha person, fatha citizen o fewn gwleidyddiaeth. Dwi'n meddwl mae hwnna wedi bod yn really handi a mae hi really yn helpu efo, os y ti ddim yn really siŵr o dy farn di neu dy le o fewn gwleidyddiaeth. Dwi'n meddwl, mae'n gyfle really cool a dylsech chi definitely apply o. Gret. Ewn ni mlaen nawr at yr cwestiynau sydd wedi cael ei gofyn gan yn cynulleidfa ni heddi. A mae yna dipyn i fynd drwyddyn nhw, felly na i wneud yng ngorau i fynd drwy bob un ohonyn nhw yn yr pryn amser sydd da ni ar ôl. Ar un cynta, a ni wedi crybwyll hyn yn barod i ryw raddau y bore yma, ond y cwestiwn yw, beth yn eich barn chi yw'r ffyrdd gorau o apelio at ac enyn diddordeb pobl ifanc o flaen etholiadau? Hynny yw, pa gyfryngau sydd fwyaf effeithiol i wneud yn siŵr bod pobl yn derbyn y negeseuon pwysig. Ni wedi sôn fyna am gyfryngau cymdeithasol, ond hefyd wedi sôn am yr problemau sy'n dod falle o gyfryngau cymdeithasol o ran beth sydd yn ffaith a beth sydd yn farn. Felly yn eich profiad chi, beth ych chi'n meddwl yw'r ffyrdd gorau o apelio at bobl ifanc i annog nhw i bleidleisio mewn etholiadau? Wel, fel da ni wedi crybwyll i barod trwy gydol y drafodaeth, mae'r cyfryngau yn adnodd go fawr ac yn un sy'n dylanwadu, andros o dylanwadol dwi'n teimlo. Efo'r etholiad seneddol da ni newydd gael, dwi'n meddwl mi oedd o'n go dda i ni weld mudiadau fel yr Urdd a rhoi gwybodaeth allan, a mi oedd BBC Radio Cymru wedi creu podlediad ac oedd nes i gynnal sgwrs i Lais hefyd o ran pa mor bwysig oedd o bod pobl yn mynd i bleidleisio, ac oedd Hans wedi creu taswn i'n brif weinidog ac materion pobl ifanc oedd yn codi. Swn i'n dweud bod fysa'r berthynas gry rhwng y cyfryngau ac addysg mor gry a llydenu
diddordeb, ond i roi gwybodaeth hefyd, achos mae diddordeb a gwybodaeth yn mynd i gydbwyso dda iawn i rywun sydd eisiau pleidleisio ac eisiau camu ymlaen. Ond hefyd, dwi'n gwybod oedd y pandemig yn amlwg di chwarae wedi profi fod yn ella'n wendid neu'n yn wendid i bobl allu ymgyrchu, ond fysa gweld perthynas pleidia efo ysgolion ella, os ysa hynna rhyw ffordd yn bosib iddyn nhw ddanos i bobl ifanc i bod nhw yn cyfri, bod eu pleidlais nhw'n cyfri, bod eu lleisiau nhw'n cael eu clywed, ac hefyd bod nhw yn crybwyll mae'r polisia yma mynd i effeithio na chi neu hyn lle arall, neu mae'r polisia yma ella'n bwysig i chi. A wedyn bod addysg yn dod i mewn wedyn ac yn ella'n esbonio'r polisia yna neu'n esbonio beth i manifesto pob plaid ac y math yna o beth dwi'n meddwl ydy'r cydbwysedd rhwng y cyfryngau ac addysg fysa'r un o'r pethau cryfa dwi'n teimlo i ddenu sylw sy'n ei ddweud. Ie, yn cytuno'n gryf da hwnna. O'n i yn ystod ein ymgyrch fel 5M, o'n i wedi sylweddoli bod yn aml mae angen cwrdd â pobl ifanc lle maen nhw. Yn hytrach na pobl ifanc yn dod ato chi, dyw e ddim yn mynd i digwydd. Dych chi angen mynd ato nhw. Felly, chi'n gwybod, mae ar ran cyfryngau, cos mae'n un o'r cwestiynau am cyfryngau, dwi'n caru trafod hyn. Dyw pobl ifanc ddim ar Facebook. Mae pobl ifanc ar TikTok ac Instagram. So, os ydych chi eisiau trafod gwleidyddiaeth â pobl ifanc, ewch i TikTok, ewch i Instagram. Chi'n gwybod, o'n i wedi, just fel joke, creu TikTok cwbl o wythnosau yn ôl yn trafod annibyniaeth, just fel pwnc. Nes i derbyn rhyw 200 o comments, just pobl yn trafod be maen nhw'n credu eu syniadau nhw am ymgyrch annibyniaeth. Chi'n gwybod, hyd yn oed os ydyn nhw'n angytuno, nhw'n trafod, mae lot o egni yna. Felly, os dyn ni yn cwrdd â pobl ifanc lle maen nhw, TikTok ac Instagram, dyna lle mae'r cyfleoedd gorau ni addysgu a trafod. Because mae trafod yn comment sections, bod fel arfer mae comment sections yn eitha, ar Instagram o'n i wedi gweld, Instagram 5M, bod, chi'n gwybod, 3,000 o pobl yn gweld pob thing. Mae pobl yn, chi'n gwybod, arbed nhw fel clic o'r save button ac yn mynd nôl atyn nhw. O'n i wedi creu un oedd yn trafod, popeth dych chi angen gwybod ar gyfer y etholiad, oedd rhyw 1,000 o pobl wedi weld hwnna a safio fe, a chi'n gwybod, mae fo yna. So os dyn ni yn cwrdd â pobl ifanc lle maen nhw, chi'n gwybod, eto, TikTok ac Instagram, dyna yw'r ffordd gorau i ni wir addysgu am ein system gwleidyddol. Mae'r ateb na, Tom, yn pontio'n neis mewn i'r ail gwestiwn yma, sef siwt all democratiaeth ddod yn bwnc sydd yn denu sylw pobl ifanc, fel pobl ifanc i'ch hunain, beth ych chi'n meddwl fydde'n annog eich ffrindiau chi i ymgysylltu yn fwy gyda democratiaeth. Na fi'n siŵr bod yna fwy i annog pobl. Dyw pobl ifanc ddim jyst yn mynd i gael ei annog drwy TikTok, ond fel ti'n gweud, mae'n ffordd effeithiol iawn. Felly, pa bethau eraill ych chi'n credu fydde'n annog eich ffrindiau chi, ffrindiau chi sydd yn ymwneud â gwleidyddiaeth a ffrindiau chi sydd falle ddim, beth fydde'n annog nhw i gymryd rhan mewn democratiaeth a gweld gwerth pleidleisio, enghraifft? Wel, dwi'n meddwl, mae'n un tricky, chos yn amlwg, dwi'n meddwl ni'n gorfod cydnabod y ffaith, fath fod mae braint hefyd yn dod fewn i hwn, dwi'n meddwl, oherwydd mae yna lot fawr o bobl ifanc sydd heb gael y dewis, heb gael yr opsiwn i ddim bod yn wleidyddol ac oherwydd dyma yw un o'n nhw yn cael ei fforsio i wynebu y system wleidyddol, enghraifft. Lle, efo hwnna, dwi'n meddwl, yn amlwg, dwi'n gweld y cryfder o fewn pop culture a chelf a'r berthynas mae hwnna sydd efo gwleidyddiaeth. A mae hi yn wirioneddol effeithiol, dwi'n meddwl, fel dweud Tom. Ond hefyd, dwi'n meddwl, mae hi'n werth cysidro sut gall y system addysg, lle mae literally, pob person ifanc pretty much yn kind of gwynebu yn ei most formative years. Dyma sydd am
effeithio y ffordd maen nhw'n edrych ar y byd, a'r ffordd maen nhw'n edrych ar y system wleidyddol, lle dwi'n meddwl mae'r newidiadau i'r cwricwlwm a falle am wneud gymaint o wahaniaeth, dwi'n meddwl. Yn y math o bethau, da ni yn trafod o ddydd i ddydd hefo'n ffrindiau. Wel, yn amlwg, ar gyfer majority o bobl ifanc, maen nhw'n lot o amser nhw yn ysgolion a falle, lle dwi'n meddwl mae addysg ac incorporatio hwnna mewn modd effeithiol yn hynod o bwysig. Sori, fi'n mynd i, eto mae hwnna'n pontio'n dda mewn i'r cwestiwn nesaf, chi o fran y gêm fan hyn. And, y cwestiwn nesaf ynglyn ag addysg. Mae lot o bobl ifanc yn dweud bod ddim diddordeb gyda nhw mewn democratiaeth, achos maen nhw'n gweud, wel, dwi ddim yn effeithio arna i, neu dyn nhw ddim yn gweld sut mae democratiaeth a gwleidyddiaeth yn effeithio arnyn nhw. Ond mae bod yn ddinesu'r gweithgar ar y cwricwlwm newydd yma. Ond sut ych chi'n meddwl y galle addysgu gwleidyddiaeth mewn ysgolion, neu sut all yr addysg yna wneud i bobl ifanc sylweddoli bod democratiaeth a gwleidyddiaeth yn effeithio arnyn nhw. Hynny yw, ni wedi sôn am hyn yn barod, dwi'n gwybod, dyn ni yn gobeithio gweld mwy o addysg wleidyddol yn y cwricwlwm newydd yma. Ond sut fyddech chi yn hoffi gweld, bod chi wedi bod drwy ysgol nawr, fi'n gwybod, ond sut fyddech chi wedi hoffi gweld gwleidyddiaeth yn cael i addysgu yn yr ysgol pan o'ch chi yn yr ysgol? Mewn ymha ffordd fydde wedi bod ar ei mwyaf effeithiol falle o ran addysgu pobl. Fi'n credu bod eisiau cael fel rhywbeth o siample lleol, fi'n credu. Os maen nhw'n gweld bod pethau wedi newid herwydd gwleidyddiaeth lleol yn yr ardal lleol nhw, fi'n credu bydden nhw'n cymeryd mwy o diddordeb yn fel fi'n credu. Gret, ie. Unrhyw un arall ar ryw farn am hynny, y ffordd i addysgu gwleidyddiaeth, y ffordd mae pobl ifanc yn gallu falle hyd yn oed cael blas ar ddemocratiaeth am y tro cyntaf yn yr ysgol? Dwi'n cofio yn bersonol, oedd gennym ni wersi abach, dwi'n cofio am bydd o'n sefyll yn addysg bersonol yn y beth allan o'n tebyg. A dwi'n cofio am y 3 blynedd cyntaf, do'n am gwerth iddo fo gwbl, a dwi'n gwybod bod y Senedd Ieuenctid wedi gweithio ar sgiliau bywyd. A mi welish i'r adroddiad ac oedd llawer o pethau nhw wedi crybwyll yn yr adroddiad yna. Cheis i ohono fo, so do'n addysg rew a beth sy'n dderbyniol o ran y berthynas rhwng merched a bechgyn, neu hiliaeth, neu sgiliau bywyd fatha prynu tŷ, neu cael mwrgais. A oedd yr un peth hefyd o ran gwleidyddiaeth, dwi'n na ddim byd mewn gwirionedd. A fanna, dwi'n meddwl fanna ydy'r canol i bam dwi'n am gymaint o wleidyddiaeth o gwmpas yr ysgol yn cael ei drafod, dwi'n teimlo. Oherwydd, os doedd yn cael ei ddysgu yn yr ysgol, dim ond adra fysa rhai disgyblion yn gallu trafod o. A mae'n anodd dweud weithiau beth yw'r dylanwadau sy'n dod o adra, illa bod nhw'n cael ei... Illa bod yr rhieni yn gwybod y ffeithiau cywir a bod yn mynd ymlaen i'r plant ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly, fel ddudodd Cai, dylanwadau lleol sa'n dda, enghraifft yn y ffrinanllaf, so mae'n beth drwg tasa awr neu 2 yr wythnos yn mynd i ddysgu am wleidyddiaeth neu am bolisïau neu bleidiau wedyn dod a aelodau seneddol megis yma fysa gennym ni Siôn Jenkins yn dod i fewn, neu hyd yn oed Hywel Williams bod o'n mynd i San Steffan, bod o'n dod i mewn a bod nhw'n trafod yr hyn maen nhw wedi gwneud yn lleol a'r hyn sydd gennym nhw o ran beth i ei gweledigaeth nhw yn genedlaethol hefyd, a wedyn bod y pobl ifanc yn gweld y berthynas rhwng gwleidyddiaeth leol a gwleidyddiaeth cenedlaethol ac eilla wedyn rhyngwladol hefyd. A dwi'n meddwl dyna ydy'r... Swn i wedi gallu dysgu cymaint mwy na beth dwi'n wybod ŵan taswn ni wedi cael yr addysg gwleidyddol na a sgiliau bywyd yn yr ysgol fwy na be ges i, achos i fod yn gwbl onast, ddysgu si fawr ddim yn y gwersi na i fod i ddysgu pethau personol a sgiliau bywyd. A just yn gloi, sorry, na'n neidio mewn. Yn credu hefyd yn credu bod angen i ni fatha hybu o fewn ysgolion, trafodaethau
aml cefndirol. Yn siŵr fydda Aleena yn enwedig yn cytuno da hyn, bod chi'n gwybod fatha experience fi fel person gwyn o Caerdydd yn hollol gwahanol i chi'n gwybod cefndir rhywun o Lliw neu o chi'n gwybod fatha sy'n Muslemaidd neu chi'n gwybod Cristnogol. Ma da ni gymaint o gwahaniaethau mor bwysig. So os dyn ni o fewn ysgolion yn gallu hybu'r trafodaethau yma ynglyn â'n cefndiroedd gwahanol, yn credu byswn ni yn gallu gweld mwy o, fel o'n i'n dweud, fatha gwahanol pobl o fewn ein gwleidyddiaeth. So ni hefyd yn deud i ddatblygu hwnna ac allai i gysylltu fo nôl at y thema yma o bontio ni wedi bod yn trafod. Dwi'n meddwl mae'n hynod o bwysig i ddysgu, basically i gwestiynu pa fath o system da ni yn ei wynebu heddiw a sut fedrwn ni fynd ymlaen efo hwnna. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i ddallt sut gath y system ei adeiladu a'r obviously very problematic elements o sut nath hwnna gael ei adeiladu. Ond os oes gennym ni'r addysg na a'r ymwybyddiaeth na o ba fath o system da ni yn gwynebu, dwi'n meddwl mae'n haws i ddall lle mae'r cracks, lle mae'r gaps, a lle, pa fath o newid sydd angen cael ei gwblhau gyda ni. Gwych. Wel, dwi ddim wedi cael cyfle i fynd drwy pob cwestiwn sydd wedi cael ei gosod i'r panel, felly mae'n ddrwg gen i am hynny. Ond mae da fi ryw ddatganiad bach i'w ddarllen fan hyn. Jyst i weid, gaethon ni sawl cwestiwn wrth bobl ifanc yn holi am y ffyrdd gorau i gael mynediad at eu pleidiau gwleidyddol lleol nhw, mwyn sefyll fel ymgeisydd yn etholiad nesaf Senedd Ieuenctid Cymru, ond, jyst i wneud hwn yn gwbl glir, does dim rhaid i chi fod yn aelod o blaid gwleidyddol mwyn sefyll yn yr etholiad ar gyfer Senedd Ieuenctid. Chi'n sefyll fel unigolion ar gyfer y Senedd Ieuenctid, ac wrth i chi wneud cais, mae gofyn i chi ddarparu bio bach byr am chi'ch hunan, yn ogystal â'r 3 achos sy'n bwysig i chi. Felly, does dim rhaid i chi fod yn ymwneud ar ryw blaid wleidyddol benodol, just chi'n sefyll fel unigolion. Felly, os oes da chi ddiddordeb, ewch amdani. Wel, dyna ni. Mae'r amser i ni'n tynnu at yn terfyn fan hyn. Felly, gai ddiolch yn fawr iawn i'n panelwyr ni i gyd yma bore yma, i Lleucu, Talulah, Tom, Aleena a Cai am eich cwmni chi ac am eich cyfraniadau gwerthfawr iawn i chi. A gai diolch yn fawr iawn i chi hefyd, Senedd Ieuenctid, am fy ngwahodd i gadeirio'r drafodaeth yma. Fi wastad yn mwynhau dod yn cael cyfrannu ac yn cael siarad gyda chi a chael dod yn eich plith chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd. A jyst cyn bod ni yn mynd i ffwrdd, mae da fi gwbl o bwyntiau cyn bod ni'n gorffen. Fel wedys i, mae cofrestru i bleidleisio yn etholiad nesaf Senedd Ieuenctid Cymru ar agor, nawr. A mae'n bosib i chi fynd i wefan Senedd Ieuenctid Cymru, www.seneddieuenctid.cymru, i ddarganfod mwy o fanylion ar sut i wneud hwnna. A oedd y pynciau iechyd meddwl, y cwricwlwm ysgol, a lleihau gwastraff plastig, o'n nhw jyst yn rhai o'r materion oedd yn cael eu codi gan y Senedd Ieuenctid diwetha. Felly beth i chi am weld y Senedd nesaf yn gweithredu yn ei gylch. Bydd link i arolwg byr yn ymddangos ar ddiwedd y digwyddiad hwn. Felly ewch ati i rannu'ch barn chi a fe allwch chi weld yr arolwg yna ar wefan y Senedd Ieuenctid hefyd. Felly mae'r Senedd Ieuenctid hefyd yn y broses o lansio'r broses ceisiadau ar gyfer sefydliadau partner heddi, a gall unrhyw fudiad o unrhyw faint o unrhyw ran o Gymru wneud cais i fod yn un o'r sefydliadau partner Senedd Ieuenctid ar gyfer y Senedd Ieuenctid nesaf. A eto, mae yna fwy o fanylion ar sut i wneud na ar wefan y Senedd Ieuenctid, a dwi ddim yn mynd i ddarllen y wefan allan unwaith eto, achos dwi wedi wneud na digon yn barod.
Ac yn olaf, bydd hi yn bosib i bobl ifanc rhwng 11 a 18 mlwydd oed ledled Cymru roi hunain mlaen fel ymgeiswyr yn etholiad nesaf Senedd Ieuenctid Cymru o'r 5 o Orffennaf ymlaen. Ac eto bydd mwy o fanylion am hynny ar wefan y Senedd Ieuenctid maes o law. Ond, wel ie, dyna ni am heddi. Eto, diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Gobeithio gai ymuno gyda chi gyd eto rhywbryd yn y dyfodol agos. Ond ie, diolch yn fawr i chi a phob hwyl.